Kotoma apejo ke Soroti University iteikitete abunore ke President Yoweri Museveni Teso aŋeset na elap alo, atupiton President Jessica Alupo Epel ŋes kana imukaga mam abu iyalamikin ejai aitene lo esomero kaŋol kanu ebe epucupucu eswamae ibore mam e university epolo ejok. I have particularly observed that there is no growth, physical growth in the university. And I know that the university has a strategic plan, which I participated in framing. When I saw that there is an incomplete building, which year in, year out was in the same state, I decided that let me go to the university and physically check deliberately. That's why I'm here. I am very glad to discover that there are even more hidden challenges from the report of the Chancellor, Vice Chancellor, and also the RCC. Abu Okada ka Alupo noi akaulo aisisiaun ebe epucupucete Vice Chancellor Professor John Robert Ikoja Odongo ka ebaasa ke Robert Magemeso eineri ikamanara aduketait arabunat anatomy block na abu adukoke ageun karaje. To abandon the site because we finished all what we needed for us to do. But to continue, we went away. There was nobody for the last 2 years. I want to be clear. Why did the contractor abandon the site? There was no money on our part. Issues, the two problems that this project suffered were, one, the inadequacy of the contractor himself and the way the money was coming in. We agreed mutually to terminate the contract. The time we agreed to terminate, we had paid 4 billion up to the level where we are. But me, I'm not satisfied with any explanation from here. First of all, there are even contradictions. One of the ways they want to get money, they vary, they keep on varying. They say, "We have to go back and reevaluate." Then the money is added. Then also they can change three contractors. All that is known as ways of corruption. I hope that is not here. Not at all. Where did you put Achimo, who built the other big building? This is smaller. By now should have finished. Should have finished by now. She may have been there, she may be there now even because of fighting corruption. We need to look at these things deeply and be frank if we want to deliver services to the people. How many years did Achimo finish building the other one? 4 years. With you, 4 years. Yes. Now this is smaller. How many years would she have spent? I think we need to review everything now. We need to review. We cannot allow technical people who are new here to squander this institution. What I know is that the contractor was sluggish. Each time we had site meetings, the contractor was never there. RCC ebuga Soroti, Peter Pex Paak, ŋesi abala ebe abu bobo e university lope lo otacak e contractor ece isirigin imilion 300 kotoma omilion 495 keduk lo da etagi lo akipi lo university kosodi aduketait atiar kwapu ejakai aitetemor aitosom. And by the time they were testing, about 300 million was already paid, but it collapsed. We came here in this very boardroom, we sat with the staff, with those concerned, asked why. Why did you authorize payments on something which was substandard? IGG is investigating that project. But if we become lukewarm on certain things, for example, I'm very touched when it comes to issues of the water project. Budgeted at 490, short work is done and it breaks down, and 300 is already paid out. We should be able to look into the contract that should have already moved towards either recovery or something, because this is a very, it has its legal status as a university. Eŋetakin einer kelo anyunyura abu Alupo ilaere ebe ebuni ŋesi atiŋakin ka aitiji ŋun kere lu mam ekototore University lo Soroti apol. The only thing which has taken shape is the start, which His Excellency the President also appreciated that the start is okay. We have this structure where we are standing now, which was established by someone, the professor, someone now who is in Luzira. I don't know now where someone who has failed to do that should be. If the one who established this one is in Luzira, where should the one who established that incomplete one be? These are the questions we must get answers to. So I am very disappointed that the managers and the administrators of this university kept that building crawling up to the stage when it stagnated until it attracted the leaders to come and check. Will you allow such an institution to collapse in your hands? This is a region which you know you grew up from and I grew up from. We know what we are going through as a region. I don't need to name them. When other regions are walking, we should be running because we lost a lot of time. So it is going to be very difficult for anyone who comes with wild ideas of thinking that it can stop the progress of this university. We have heard silently some sentiments, but we will fight them. For me, I report to His Excellency the President. I will report to him what I have discovered here today and silently whisper to him my considered recommendations. Deluxe Emi Alomu, TV East, Oibuga Soroti. Used to say that, "Hey, minister, you are quarrelsome, quarrelsome." But when you want results, that quarrelsomeness has come again.